علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأكمل أتم التسليم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manguripin Allah subhanahu wa ta'ala mangalay panamar na panaguntaman sa kapugusuro paratiyan yan. Ukurtano mala kapkasumpati kung mga umurtano kipki sampay tano kunda datara iya mga oras pagkaumanan susabot tano kuwagamatan wagam Islam. Ay man kabandingan tanong giyang kaya ayamanan na hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ino sa inyar kita no naguinalo inyar kita no sopat ayamana nakasuti pedasutin ini suguyan akasutiyaon naguanto na onon ioket akasutiyaon ginan manguripin Allah subhanahu wa ta'ala giyang kay abandingan sa giyang kay ayog aso. Benutul Abu Hurairah radhiyallahu an amatan Nabi sallallahu alaihi wasallam nabi tarwiyan idza shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'an wa li muslimin ulahunna bit-turab. وله من حديث عبد الله بن مغفل رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا ولغ الكلب في الإناء فاغسلوه سبعا وعفروه الثامنة بالتراب. جينا المغرب من الله سبحانه وتعالى أقتر رسول الله صلى الله عليه وسلم amitat taalok sa giyang kutwa kisusugun yan sa kapagunabi sang koto pananaguay ayamanan namin inumo na giyang koto wa aso o di na yamanan na dinilaan yan. Manguripin Allah subhanahu wa ta'ala Bitar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam penutul Abu Hurairah igira amininom su aso ko pananaguay o isarkano. Piyanto na naman na pananaguay. Nauna binyan at tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa makapito. Makapito kau Nabi atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ginan sa man nagapanutulaw no Bukhari ug Muslim, man namiyo pakat sila nun. Isa riwayah Muslim na ulahunna bit-turab. Aya swatigan sa man na paganayron na may pararaksiyan solapot. Kaya man nagyang kota paganero nakapagunabi nami pararaksiyan at teguan saya mana na lapot agyang koto ay pagunabon aayama na naik. Isa ka panutulong na Muslim aayam niya ka panutulong ko mga sahaba na siya kini Abdullah ibn Mughaffal na pianutulian na mata na sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na petero yan amayatigyan ka dilaan o aso so pananaguay. Nauna biniyos kaniyan sa makapito. Nasisingan niyos kaniyan yung pananaguay. Sisingan niyos kaniyan ikawalo
lapot. So ginano pa may marayag, ang maanan niyan. Paganero na pag-usayin ron, nagyang kaya pa man na miyali sa tapagan na yariwaya, na syariba, ay maanan na mininom. Nagyang kaya ikadwa, ariwaya o Abdullah bin Mughaffal, na wala ka, ay maanan na dinilaan yan. Di mo to aso, nigiraman no to yamanan na adna kiniyan o adna paginuman niyan na basta mga na ipundugar yan na dila yan na yan na yaman na ipangawit si isagyong kotoa piginuman yan. Nadatar no to, igiraman no to ada isagyong kotoa kuan ayamanan na pananaguay na ipundugar yan mong dila yan. So yan nga sabutan no ro, nalangon no to pananagu ay wait nagyabad nagyang koto mininom na adna igon. Nagyang koto basa apaman na wala ka na daabaw na yaman na ig nagyutad na mawasaon bad na panilaan yan nagyang koto ararad ibarat o yaman na panganangkan at tiyangal si sagyang koto aladia lapad o di na palanggan ang tunaw nung sana pananagu ay nandila anon ibarat nagyang koto yaman na aso. Giyang ko naman na nakuman, kaya dilay niya nun, na sabab pakya-pakyo na biro no Rasulullah na sabab sa giyang ko minibaga kaya nun, maanan na ayugyan. Minibaga kaya nun na ayugyan. Mapiagyang ko tuwad na igun, nagyang ko to yaman na ig na minisa ugo nagyang ko to ayugyan, na yaman na miyak kararad si isagyang ko to ayaman na ig matatago sa giyang uta pangananggan na miya kataasar si iga matatago sa uta pananagway na miya kataasar sa uta pananagway aminin mo na giyang uta man na aso. Mangarip na Allah subhanahu wa ta'ala na giyang kaya mga sahaba miya nutulsi na paganero na siya sa Abu Hurairah ikadwa na siya kay Abdullah bin Mughaffal. Siya kay Abdullah bin Mughaffal na yaman na isa pamana pedamang miyari ko tutulanon na aya ilano yan na siyaki ni Abu Ziyad Abdullah bin Mughaffal al-Muzani. Paduskan yung mga sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na si miyaling sa Madina. Orayan yan na emanan na miyawabusi sa Madina kasumiyong si sa Basra sabab sa siyuguro o Umar ibn al-Khattab radiyallahu an. Paduskan yan ko miyakaunot ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si sa Hudaybiyah. Gitu sa yaman na pumbetuan sa Bayatul Ridwan. O din na yaman na Bayatul Shajara. Nala isa-isa ito. Kagigyan ko to adarpa na yung aran yan na Hudaybiyah. Nagitika pumbetuiron sa yaman na Gazwatul Hudaybiyah. O din na Sulhul Hudaybiyah. Ikadwi pumbeturon nagyang uta Bayatul Shajara. Nakagisang uta kaya mubayairan Rasulullah. Ayaman na inipromisiran na ayamanan na diran na pumbela-belagan nagyang kutwa kasi upairan si Uthman na si kakadun sa Rasulullah sang kutwa at tagagyang kutwa yamanan na kayo nagyito ikia betuiron sa yamanan na Bayatul Shajara. Ayaman na kaya betuiron sa Bayatul Ridwan nakagyang kutwa katero Allah subhanahu wa ta'ala laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Amana sabnar ati wallah sabnar am yasuat so Allah si eko mga mu'min guwaning ay pesadan wakairan sa pagugupangairan sang koto akasopa si kuya mananang Uthman ibn Affan si sagyang kota kini pamalataanon abyuno kaya manana Quraish nanana. So Abdullah bin Mughaffal na isas kanya na miyaka darpa si isagyang kutoya mananang masa na kalbihan ito mga sahaba miyaka darpa roon kamiyaka sulat si isagyang kutoya kalbihan apisak si anu Allah amiyas at kiran su Allah subhanahu wa ta'ala. Pada penayamanan na kalbihan na miyaloy wayamanan Abdullah bin Mughaffal na padaskan yan kubiyan to Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran ang mga tao
ama paniniatiran aka pagunutiran o Rasulullah sangkot akapakiperangiran sa lalangko Allah sa Tabuk ugaid na yamanan na dabayran gaga na pasiran sa geng kota mga tao yamanan na kay kumatero kiran o Rasulullah ada abakan rekan yamanan na kapagipagdaan unta dia kagayamanan ini syarat o Rasulullah sang takaplalakaw sa Tabuk kailangan na nakapagdaan sabab sa mawatan na di kagaga o yamanan na ba plalagaw yamanan na tao na miya tabupan amaran ti alungan na ayamanan na sumanga pobre ada bay nang gigagan ada siram makaunot napat sila sa giyang kota Peter Allah tawalla wa a'yunhum tafidu min ad-dama sangka kay ko ayamanan na matero kirano Rasul ada bay na ayamanan nakapagdaan na ayamanan na tumiyalikod siran tawallaw yakatalikod siran na sumanga matayran na ayamanan na buribisan dun na ayamanan na lo sangkot rata ginawairan sangkoto adairang kapakaunot. Ugaid nakagiyakop pembaling sa Rasulullah na inalay o Rasulullah ad na mga tao sa Madina ada tigil na yamanan na miyabaktas yung mga baugan budaya manan na kaya panadaan ni wadar pa o mga kafir agad yung sira nung di maapad na padunag yung yamanan ng mga pobre ada sira na yamanan na maka onot sabab saan ni atira na magunot siran na ad na miya karanggira na udor nang balas ang siran wallah subhanahu wa ta'ala sa dataragi yung taimbalas ang kota miya makaunot. Pers kanyang pang mga fuqaha yaman ang mga laisabot ko Islam asyugo sa polo sirang kataw asyugo sirang wayaman na Umar ibn al-Khattab pakipangandoon yan ng sumanga tao si isa yaman na Basra. Isa pa namin alay na sa kanya ni pagampaga na yung makasulat isa giyang kuto giuba to mga Muslim ayaman nakiapasangan sira nun agya tostor nakagya kumalibir ito mga Muslim na sa kanya ni kung yaman na pagampaga na yung makasulat si isa giyang kota pamintuan ng kota yaman na Madina karinaw to sa yaman na sa kanyang kung mga baraprang sa lalangko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya si iskanya na miyawapat si Yaman na Basra si Iko Ragon ay ikanampulo si Iko Hijra aya ini pagamanatian yaman na makasambayangon na isa ko mga sahaba asya ki ini Abu Barzata al-Aslami radhiyallahu an. Penutulir kita no yaman na nagyang kaya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gyang kaya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bandingan taniman to na yamanan na giyay din yamanan na isa akarina sa giyang kaya gamatan o agama Islam na yamanan na titu ayamanan na soti agama na gumakararangkong ayamanan na ribat agyang koto akapunggiraw mga tao awaki giyakiyaman na kipanggulalan ko sunnaw nabi na yamanan na pagkakaswi kasi sa giyang koto masa ayamanan na kainuranti na ayamanan na dirang katawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naging kota mga katerian na ayamanan na makaayon si ikumas sa akapagusuro yamanan na teknolohiya na dataray basi isa diyang kota yamanan na kiyalo ya si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yamanan na baad na mga laboratorio upang masang kota masa ayamanan na kiyata pangano naging koto ayog agyang kota yamanan na aso na kailangan agya yaman na okay yamanan na kapagunabiron sabab sa yamanan na tiyan to agyang kaing yamanan na ilmo sa agyang kaiyatib yaman agyang medicine agya ko agyang yamanan na yaman na ayog agyang kayaso na aden yamanan na mga microbaton o di na yamanan na mga germson at na matatago na yamanan ng mga sakit ayaman na di kalimpyo o di yaman na milimpyo agyang kaya inindao o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gay, ayaman na suagamatan o agama Islam na advance agyang koto yaman na nandawan yan. Kagyang koto pengasasababan sa yaman na pumakamurala na piyaki-pananggilan o yaman na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayaman na minindoon yan agyang kota mga ukit ayaman na nakapinanggilairon nagito na yaman na pananggila sa agyang kota mga panyakit ayaman na mapunggulaw la upang makuyaman na dito kao nabi
Nagyay, paman na ino po kayo nagyang kaya mga panyakita, may mga raragan. Na pumakapon si Sagyang kaya mga binatang, na sabab si Sagyang ko ta iniplomo mo ka manusia. Na yamanan na miyaka kon sa yamanan na mga panyakita, marga na yamanan na kapagkasulba, ay yamanan na kipagawa ng mga tao. Mamuri pa Allah subhanahu wa ta'ala, nagyay yaman na bandingan kita no, agyang kaya mga sahabo Rasulullah amyan nagirang ko mga sahabo Rasulullah amyan nagirang ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paganero na uri pino Allah subhanahu wa ta'ala na isa panayamanan na kawan kailangan na masabutan na ron na annang bida sa nganan na riwaya o Abdullah Abu Riwaya o Abu Hurairah ayam yan yung sisagyan mo tayamanan na paganay riwaya na igiraman ito aminin magyang kutua aso sangkota pa na nagwiwisar ka no na pagunaban sa makapito na oriyan yan na pianutulo Muslim apanutulo na Abu Hurairah aso paganay ron na may praraksya nagyang kutua lopa lapot si isagyan nga riwayo Abdullah bin Mughaffal na emyal meron na ikawalo agyang kutuwa lapot. Na ayami aloy na yamanan na pagunaban sa makapito na inuto yamanan na mimbalaya ikawalo agyang kutuwa lapot. Pamananda man ay kasabutatan ron. So yamanan nan na upang ako yamanan nakaplas na ikawalo so lapot. Ayaman na pito agyang kutuwa makapito ko na bisaig. Si ikubilangan na upang akong ganapan na kaon, suwayamana na lapot, namimbalo yawalo, so kada kalubilangan. Kauto, na upman wayamana na mabubulagon, kaagiyayamana na kagiyamirara kasi isagyang kota paganayron, na datar buo isa, agyang kotwa isa paganayron na kiyaw nabiron, amiraraksu nagyang kotwa lapot, so gito yamana na pitwa bilangan yan. Nagyang ko takialo ikawalo, na upamaw to ko, sigunta ka ba sa tanwa ka plus, kay plus kaun sa unta bilangan na pito, na ini plus kaun sa lopa, na mimbalo yawalo. So kung nabayamano to, nabaya last, na so, lopa. Kagaya miyalo yung si Ikoyaman na riwayo Muslim, na sangkot apaga na kaun nakapagunabi, na sirtaan ka sa yamanan na lapot. Ayaman, nang kuto ay gainudud ka sangkot akawan, pananaguya pagunaban ka, nagtaguin ka sa lapot. Nagitod na yamanan na ipagunab kaon. Ayamanan na udi, na ayamyaw na ang talapot, na tiyaguan ka sa'yo, na datar noto. Nayaman na datar isay sa butuwa bilangan, gito'y ayamanan na pituwa bilangan akapagunabiron. So gina ni miyakap ba na sa giyang kanan, ayamanan na ayaw gaging kaya aso, na daalawan niyan amal anadis. Kada amyan ay kumanga nadis, aban yan datar, akapagunabiron. So mga padayaman ng mga nadis, naunaban kaasar kaayamanan na madagyang koto araradiyan, na ayamanan na miyasuti, agyang koto ayamanan na pagunaban. O pamakuad na baon yan, at madaw nagyang koto baon yan. O pamakuad na kulay niyan, na madaw nagyang koto ayamanan na kulay niyan. Inon tabu sumar ganda bo mar ganda kakadayanon. Nasaro pa ma amia tangkad sa ginaw amia daw nang tuwa rarada ng tuwa nadis na mapia daw madagyang kutuwa ayamanan na kulay niyan ay barat yan na inusarang ka sa mga dino na yaman ay panguna ba dataro mga Jews mga datarian na ayamanan na udirong gadang tuwa kulay niyan na ayamanan na marga maapununot wa yaman agamatan ng Islam sabab sa marga nunot wa kakadayanon. Giyat man nagyang yamanan na kawan aso nagyang kutwalaway niyan na inisugo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akapagunabirun sa ayamanan na makapito. Giyanan ayamanan na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iniindaon niya kita no na giyanan manggu yamanan kipunggulalang tanoron inun tabo ko ayamanan na masa ayamanan na datunan sa ayamanan na lopa. Baratian na mga masa ayamanan na datunan sa ayamanan na lapot. Baratian na sika sa ayamanan na pelin. Nabad na yaman na mabubulsan ro sa lapot. Na ayaw mapunggulaw lang na so mga
kasangga pa na ipililimpi o pamana ayon gosar sama biada lapoton. Amay mangkaad na lapot na yamana initong usabad ko mga ulama sa yamana nagyungkot takapaguna binggaw sa makapito na yamana na simbad no to ko Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa YouTube ni yamana na kinisugo no Rasulullah na iyuman kompan agyang koto yamana na kapag umaniro sa lapot nakagiging kotoad na mga shay ang matataguro yamana na mga mikrobat mga yamana mga nadis ang matatago sa agyang koto yamana na laway niyan na kailangan na yaman nakataguan sa lapot kaayaw no pamayamanan na pagkalimpyo ayaw na yaman na pagkapatay sa isagyong koto ayaman na mga microbatro di na mga jarasi ganan ayaman na wajib si ikuyaman na tao kapag unabiniyan sang kota pananaguay niyan amay kadinilaan sa kanya nagyang kotayaman na aso sa pagunaban niyan sa makapitong na so paganayron na tuguan niyan sa yamanan na lapot na ayamanan na giyutoy kaka lompiweron piya-piya. Kenapa syarat isimu ko paganayron? Ayamas mapiya na si ko paganay ikadua amay mga si ko last na yaman na kurang kami so pakyan ng utakatero Rasulullah ulahon na biturab ayaman naging utak mga paganero nakapagod na biro sa mga pito na ayaman na sirtaan sa lapot kagayon mo yaman manan yan ang tasir pamana pakapsirtaan pakapernganan kay giyang kutwa ba na yaman na lil musahaba tabi biturab na yaman na lil ilsaq wal musahaba na yamanan na dataro pa mo makasisari kita ro makandidekata makapagpeda so yamanan na isa sabad ko mga wala man tigiran na di kapakay ubang nga siparit agyang ko tayo yamanan na kapag kapalalasing kaon sa yamanan na kawan lapot kakanabag ito yamanan na ikidiyaon kakailangan na yamanan ng tuwaki palalasan kaon na adun din na ibon nagyuti paganayo pa maudi na ikadwe katulwa kapag unabiron sa yamanan ng egg. So sabad ko mga ulama natigiran ayamanan na kasaliantian ng mga pod adi ipalilimpyo agyang kanan na lapot ayamanan natigiran na dataro sabon datara nga may mga ibang ibarat iman talitano di ipalilimpyo mga joy ibarat kasaliantian niya natigiran naginan susabad ko mga ulama sa papatigiran sa ayahadap nagyang kota kapalimpiweron na olimpiyong kakuya o sarang kagyang kota mga siyay adi ipalilimpyo dataro sabon na ayamanan na miyako at tigiran nagyang kota yaman na hadaf so isa na nakatero o yaman na sabad ko mga ulama dataro Ahmad ibn Hanbal Agusto Shafi'i ko isa akatero yan o kahit na suman si Imam Shafi'i na aya masyhur ayaman na aya popular si ko madhabiyan nagyang koto di kapakay ubas sambi yagyang kananayamanan na lapot amay kaad nagtuunan sa yamanan na lapot siya kina Ibn Daqiq al-Eid na gina ni Piya Kabagrian sabab sa tingin na gyang kanan na tingin na lupa lapot na gina ni Miyalo isa gyang koto yamanan na hadith na yamanan na kailangan naging tudneman naging gulalan nun kagiti sugan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so Imam Nawawi na yakatarayan na la yaqumul ashnan wala sabun aw ghayruhuma maqamat turabi ala al-asah ayamanan nagyang kota mga shay ayaman na di ipililimpiw dataragyang unta asnan yung asnan ayamanan na shay ito ayamanan na di mo di ipililimpiw pagudap si ko ayaman ay pumipisan ditaran ago yaman ay pugunap si ko limay pugunap si ko lang na pagunaban ago gyang unta mga yung sabon na tigyan na di niya ago susalakaro na ayaman na shay adi ipililimpiyo na di niya natigyan katindigan agyang kota tindigan agyang kota yaman na darpa agyang kota lapot kakailangan din agyang kota lapot imausar siya tigyang ko korek o din na rajeh o din na korek si ko kateroong mga ulama so yaman nagiti Piya Kabagar o yaman na Imam Nawawi ayaman na di kapakay o yaman na basambiing amay kayaman na ad nagagas sa kakaw na biron sa yamanan na lapot. Gaya hadis na isang sabuton
na inalwinir kita no nagumiyapayagir kita no agyang kutuwa tanda sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na nabi titu agyang kutayamanan na kananabi niyan nago benar si isa agyang kutuwa tutulian nago mga katerian sabab sa pinutulog kita no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang kananayaman na kapag nabi siya agyang kanana ayamanan na ayo gagyang kanana aso na nasi ikumas ada panayaman na maadin so teknolohiya dapan maadin naging gaman na medicine o kap kadiskubiran si iku mga ayamanan na mga panyakit kudiran na yaman nakapag-eksperimenta kapelaboratoryo nun na yaman na piano tulurot to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na oriyan yan na miya-discover ko oriyan yan na karinaw to sa yaman na Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na benar agi utami ni talinguman sabab sang kota piano tulian na yaman na miyatan to siko oriyan yan. Manguripin Allah subhanahu wa ta'ala na giyangkan na yaman na hadith na isap na miya sabuton na ayamanan na giyangkan na ason ami aloisan na mararangkom yan so kalang-langwan api susunan aso kanabad na miya tabi o na yamanan na aso awayaw na makalaway ayaw na yamanan na makadila na yamanan na di kailangan na unaban sa makapito na so pedon so ang mga so paganayron na raraksin ayamanan na lapot. Okay, nasusabad ko mga ulama na tira na yamanan na di tabi o so yamanan na mga aso ayamanan na piper o Islam so ayamanan na katagi kuraun piper o Islam agyang utema na kakwa ono tao na ayamanan na adna mialoy si kuwaga matano Islam amang aso ayamanan na piper o Islam agyang kutata katagi kuraun tao sabab sa agyang kutayamanan na kailangan yan pakanggayron ayamanan na guna. Gina, napaganero no tami aloy, nagyang kotoyamanan na aso, ayamanan na masya, ayamanan nagyang kotoa pugusar no tao, si isagyang kotoa ayamanan na pangumaan yan. Gyang kotoyamanan na mga ayam yan. Babaloy niya na banta-bantay sa giyang utang mga ayam yan. Ibarat yan na usotaw na talon yan sa disyerto ibarat. Untaw, dinasapi, karabaw, kambing. Na di nga magagaw ba nga di keteda. Ayaman na pisiti man ang sanguta ayam ka. Na maupmano aso. Na miya kalabo-lubo da kipikidindigan niya kiran. Nagyuto yaman na kailangan utaw wag yung koto aso. Ayap pagkadindig si sa giyang koto ayaman na mga kambing ibarat. Ikadwa, nakasiap yan si ko pamakamuralaw. Kawan na po kao maibanat emanan na marang-arang ita mga binatang na miya kagubuwag yung koto aso na kaya tubangan waya maanan na kirkon na di ka marata nagyang koto ang mga pangangayaman yan. Ginani pa ganayron. Ikadwa ayamanan na aso ayamanan na piper o wagamatan o gamisalam so kakuaon oripin Allah subhanahu wa ta'ala na ayamanan nagyang koto aso ayamanan na sisagyang koto pakababantay niyan mamusang koto mga perperanian pakababantay niyan sisagyang koto ayamanan na mga perperanian na ayamanan na giyang koto pakababantay niyan isang mga perperanian na pagkabugaw niya na giyang koto pamakamurala sisagyang koto ayamanan mga pangumaan niya mga perperanian wana pa ka umaibarata marata yungar mabinatang anda ka mamanusya napakagubo nakatoko ano kirkon na yamanan na miyakyat bangan yan naging kotoa patamutamukan yan pangumaan yan ayamanan na parparan yan. Ikatulong naging kotoa aso ayamanan na ipangano giyang kotoa ayamanan na aso ayamanan na ipangano sabab sa ayamanan na ibarat yan na saladeng na mag-ani kapala lagu yung nasala nga disutaw ukay na giyang koto aso na yamanan na peroto niyan mapia mag-ani kapala lagu yung nasaladeng na mag-isa niya panutol o mga pananaladeng ibarat
Naigira ko na penggebuang untuk aso, na pagka ibarat ko na pagka lakag yang ko tuwa saladeng, na pagka gelgel, na di kete na miya, ay mana na miya raut, agyang ko tuwa ko. Ikadua miya alera, naigira ko na penggebuang yang ko tuwa aso, na pagulalang, nakapagka nagaw no ay mana na kawan, saladeng, na banyar o pagkabalak, na pagkalak na yaman na damati, miya taling umagyang ko tuwa aso. Gito yaman na miya aloy, ayamanan na kapakay, ayamanan na kung ano taw, aso. So sa lakausen, na ayamanan na haram ko taw, ubas kanyan kuwa sa ayamanan na aso, makaliw sa giyong kanan, pipero, ayamanan na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayamanan na kanggo na iron o repinwala. Isa ayamanan na pakaisisan, na inwag yung kutami aloy kagya, kailangan na kaunaban nagyang kutuwa pa na nagway sang kutayamanan na kaya dilain yung sang kuta pa na nagway. Na inuswayamanan na mi ano piyan. Ino to da sugun wag may Islam ayamanan na kapag nabisang kutami kakabiyanon. Na andar pa man nami isang yang ka nami agusayron, na bida tigay nagyang kutuwa aso, ayakya ano pa niyang sangkot ayamanan na inanupian na ayamanan na para ko ki asoron. Agugyang ko tamiyang ano pa aso para sa ginawa niyan. Nang bidaw to. Si imam mo ko ayamanan na kung man nakapanganop na upo na yaman ng koto asong nga ibarat na biyugaan ka na pikit diyan nagyang koto ako na may umangka na dininsin kaya tanggap kaniyan. Na ayamaan to na inanop yan na para sa ginawa niyan. Kanaboy na yan inanop, ayamaan na parar ka. Na ayamaan na di ka pa kayo bang ayamaan na kana. Isang bidan yan, nagyang ko tayo na inanop yan, para kukirkon, na dako na ayamaan na maliron, alaway niyan, ayamaan na ayugyan, maliron. Kagi ayakya kakaban yan, na asaro po, mapatay niyan, madakap yan. Kanaba upaman na mo no to nagyong kotaboy ang ginawa niya. Nadatar mambuag yung takan dilain yan sa giyong tapan na nagway. Kaya no niya no to din nila ibarat kapag kabaw niya no ng kotwasawaw. Nayaman na kaya dilain niya no na mo no to ng taboy ang ginawa niyan. Nayaman na nagpumangi bumburoro. Ayaman na ayugyan. Apo nga tatago sa giyong kotwa. Ayaman na pananagway. Gitimbida niyan. Ayaman na miado yung kotwa isa ko mga ulama miagusayron. So ayaman na nakasabot taro, agyang ko taman na kaya kakuban yan sa takon na danyan katagwi sa laway. So biyot ayaman na di kailangan na ba unabi, da sugo no ayaman na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayaman na ba kaunabi. Anto naman ni mga dalil sa Honda Peter o tanong, di ka pa kayo sukat tagi kursaso. Sagi pa may kailangan na mataguta, ayaman na masabot tanong. At na mga tao, bubalay niya na ayaman na kasibisibi niya, na adnaso niya, natutuyo ko niya. Panutol naman na Bukhari, sigo sahih yan, hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man amsaka kalban, فإنه ينقص كل يوم من عمله قيراط إلا كلب حرث أو ماشية. ومن penutul Abu Hurairah Peter Rasulullah sa tiyan sa tao ayamanan na kumwa sa aso kaya gayam ta amsa karon na bagi-bugi kapatinggaon ayaman na kumin maka sa aso, tumiyagi ko ka sa aso. Na mata natin yan, kelebatan so amal yan uman gawi sa diyang ka-akirat. Diyang ka-akirat. Ino tabo tigo Rasulullah so aso para sa diyang kutamanan na mga perperan, mga panguman, o di na para sa diyang kutuwa, ayaman na mga ayam. Ina suka panutulaw ni Imam Bukhari. Ega panutulaw ni Muslim na man iqtana kalban laysa bi kalbi saydin wala mashiyatin wala ardin fa innahu yanqusu min ajrihi qiratan kull yawm. Ay mana na sa tigyan sa tawa tumagikor sa aso.
Kanaba tiyan asway panganop, kanaba aswa para sangkot ang mga pangangayaman, kanaba aswa para si kolopa o di na pangpaparan, na mata na pagkalabatan na yung kota balasyan, yung taamali, balas wamalian, sa uman din gawin na 2 ka qirat. 2 ka qirat. Ay pa kayo siya, madakal pa na mga hadith, dadataro na lo yan, langon mga bubagara mga hadith, na ay pa kayo siya, na anto na ano naging kutemanan na qirat. Giyaman na qirat, na usinga pagila, si kuyamanan ng ibarat yan ng mga kamus, na madakalamanan yan, na isamanan yan ibarat sa kamus, nagyanan na taksanan, ko kakilo o di na yamanan na kapanaks, na bida-bida sa mga taksiyan, kalaian, si idipindi ko yaman na mga masa, ayamanan na ibarat yan na si ko mga masa na mga darpa. Upamatigan ko yaman na nga pagilayan na si eko kilo, pamanagi sumanan yan sa loko, si nga pagila si ko kakilo, na ako na timbang ang takirat na dataropat timan na kamah, yaman na patiman abantad. O ginanaptiyan si ko timbang ano bulawan. O pamatiyan mo si nga pagila si ko mga panak si barat na jus anan o di na sagintasanan o 24 ayamanan na kalayan na tax. O singa pangilaya tigyan si kamanan na lupa, na ayanganan na kuhan, ayatax nga na kirat, na yusawi 75 wa 100 metrin. Ayamanan na magatusago 75 ka meter, metro, o si ikolopa. So yaman na siya nandipindi ko yaman na anto na ni Jackson katumba sa giyang koto bawa na peka panta peka datar si sa giyang koto kera. Okay, na yaman na aya pagilay nun na giyang koto yaman na amalang koto tao na uman din gawin na kalibatan. Uman gawin na kalibatan. Nama pia pernah kita taruhin dengan tiga bibkel batu ni amanan na oman din gawin na kalbatan. So sabat kul mga ulama na tira na gyang kanan na qirat na amanan na taksa na sallallahu ta'ala matauron. Wanto na ono ay kan agyang kutwa amal ayamanan na pagkalbat isa gyang kutwa balas agyang kutwa tao. Aya piniguro na pumbed na yung mamaanan yan. Nadatarag yung tamya alwi ko isa hadis si ko balasag yung koto katibaw yung utay barat na namyawapat na yamanan na sumiyong kaon taman sa kaya sambayangan ka na taman sa minidulog kasi sa yung takuban yan na o dumar pa ka na tigura Rasulullah taman sa kasambayangan ka na ayabalas ka na kira na oriyan yan na upamaw kasambayangan ka sa taman na tigyan sa minidulog kasi ko yaman nakuban yan na aya balas ka na qiratan, yaman na 2 qirat. So malagi din. Ugain na tiyap si Rayman na Abu Hurairah unta qirat, unta 2 qirat, na aya mana na datara tigeno o mga alaapalaw, aya may ito na tigen na datara palaw Uhud. Na so yaman na giti peligro, rubaban dataro to taksiyan. Na yaman na so Allah Ta'ala titu mata ko ay kala agyang kanan na qirat apukil ba ti sa giyang kotwa amal agyang kotwa oripan Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa giyang tatito ayamanan na tatagi kornian ayamanan na karina kayanan sa ayamanan na haram ubang kayamanan na ayang kadimi pagamal agyang kayaman na aswa tatagi korna kaadaban yan ayamanan na sabab. Ang may mga na sabab na yaman ito na di pa kasol agyang kaya kanaba mapat sa agyang tapkelbatan agyang kotoang amalyan. Isama sa alasan na ino mga kisukabaloya kung mga aswa security kung mga walay. Kauto. Ino mga kibakita kasi sa agyang security sang kotoa ayamanan na mga parparan na uli na security sang kota mga ayam
na ayamanan na sumang ulama na sabaad kiran mambu ayamanan na dera nun taksan ugay na susabaad na itima bagrakawal na ayamanan na minitakas isagyang kotwa ayaman na kasi security isang kota mga perperan o di nagyong mga pangangayaman at tigilan na sukap security kotaw na mas ayamanan na malaikipanta kadigyang kota ayamanan na pangangayaman. Ayabad naman na tinudan tanoron nagyang kota miyalo yakin na Muhammad Salih Al-Uthaymin ang may kabasong mga walay at tigiyan na yaman na si Salamba ka Madina ang dekat-dekat sa mga walay na kanaba kailangan yaman na security nga kanaba kailangan na security nga ang may panating nga giyang kotema na nawalay na si Semana na diserto ibarat matatawan-tawan na kailangan kagiyang koto aso sabab sa yamanan na uwad na kelang kaw niya na paganta perkano na yamanan na mabinatang kaanta ka mamanus yan ang gabuskan yan na yamanan na pagpakaikter so yamanan na tao ayamanan na pagkasiyap yan pagkasawapan sa pagkasiyap pag yung tuwa tao ayamanan na kapagikter yan sabab si isagyang koto yamanan na aso ayamanan na kukuhan yan pada panayaman na pagin kaanta noron na may kagyang koto yamanan na aso na may pulaloma makakasawalay na yamanan na dap na sa lakaw sa ayaman nakapagkalabat isang tabalas ka na pagka sabo pampan sa yaman na di pwede ka na malaikat agyang koto yamanan na walay ka na may kadabuan malaikat na yaman na iya pwede ko na mga saitan kauto na isa na yaman na kailangan na may nakatanong may kanaba importante ayamanan na makakuwata sa yamanan na aso na di kipatot o ayamanan na bata mambusa sayan ay mamanigira igira na na magwakisya sayan kapamanayan niyan ko na yamanan na daitad na aso niyan adnay sa ayamanan na may pa si samahad na sa kataw misyumbayang ro pati sa gyang yamanan mga kanabatan na may pagingada na misyumbayang na subo na suwaso niyan na iya ikatiyan sa tagit na yamanan na disyumbayang ataw na pungubo na paman tanto ako na kiararangitan si isang yung kota yamanan na Oriano kaya pakasumbayan at itiyak na yamanan na inisa paro Islam ubang kayamanan na tatagi ko sa aso na Oriano na sikap ninikat sa gingaman nagita masigit na yamanan na ayamano to na romararan siya ko yamanan na sumasayan si isang yung kayamanan na mga surangatan sa agama ayamanan na girawa na tumuon nilang so aso adiso yamanan na kambabawata kadisira na yaman na pemilih planning ibarat si iko kambabawata na ugay napsumbian nilang sa yaman na kapan nagikor sa mga binatang so mga Muslim na yaman na yapatot na yaman siyap tanong na so parati tanong si iko Allah subhanahu wa ta'ala panapanayaman na kailangan na masabot tanusan sa ginga nami pantag sa ginga yason na inwagin kanan na aso banatis agyan kanan na asod langon badatari barato ayaman na baboy na ayaman na nasusabad ko mga ulama talawa kaul ami aloisan paganero na kaul na sumadhab Abu Hanifa na tigiran na giyang na aso na kenabanan ayamanan na kenabanan na dis pamananganan na datian upama lawas yan na kenabanan na dis ugay datigian na so ayamanan na samayan ibarat ko mininong sisag yung taib nang takasamayan na kaya nadisan giyong mga ig ayamanan na pakapoonon dataro ayamanan na atingian dataro titiian dataro yung talaway niyan ayugian nagina natigiran ni nadis so pasamanan na Imam Maliki Imam Malik natigiran nagyang kanan na aso na sotianan so tiyanan na tigiran nagyang kanan na yamanan na aso. Na ayan ni daliliran na tigiran na yapakasal kung mga siya'y naging kutasuti. Misabab sa gyang na naginan ni tindagiran na yamanaw to naging kutwa kaya inuman yan ayamanan na pananaguyad na igun na kayo kumira naging kutwa ay bisa ayamanan na suti. Sa kagya ayamanan na kanabayran kayo kumagyang kutwa aso sa yamanan na ba nadis upama ko yamanan na kuwan ay ni daliliran na isa ni daliliran pan na paman naswatigiran sa Quran na inalawin niya sa aso
na yamanan na inaloy niyan nakabantog. Dataragyan mo ito aso upang mga ashabul kahf na mialoy aging mo yamanan na aswiran na ayaw kita kialoy niyan na yaman na miyukit sa yamanan na biyantog o yamanan na Quran na tigiran na daliloto sa yaman na kanaban na dis aging ko yaman na aso. So pa sa yaman na sabad ko mga ulama dataro fuqaha Syafi'iyya o fuqaha Hanabila na tigiran aging kanan na yamanan na aso na nadisanan. Nadisidnanan aging kanan na yamanan na aynian biyan na lawas yan ibarat. So pamakway nga po nang tanah di silang na ukaya mana nakasaga di kanian ne mana kuna bantang tasarwar ka o pano yang mana kekuangan tunga kana banadis na ukasaga di kanian no kasisingan kanian na kenapa kenapa nga kuna be yang tapaga na madhab Syafi'i na kuna ban kan na madhab Maliki na mana madhab Malik na mana na dinga kuna ba nga kana banadis giap mana yang tunga madhab Abu Hanifah na upama ko kiyalawa yang kanian nagita tigiran ni nadis nagiti ke unaban ka. Gianan. Pada penayamanan ako ino mga kikapakapusaan naging ayaso. Na susabad ko mga ulama lataro fuqaha Syafi'iyya gusto Hanabila na tigiran na di kapakayo babes sa aso ay mana na aso sa mutlakan ay mana di din kapakayo babes sa ini daliliran ang dakatero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an thamanil kalb ay mana na ini saparatigen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang kotwa arga aso agugyang kota mahrul baghi amana agyang tapkesukat ay mana na di sesalakaw sa ginawa agugyang kota hulwanul kahin yung ito mambuat kesukat agyang kota mga pendarpaan mga parirema so pa sa mana na sabad ko mga ulama agyang mga fuqaha al-Hanafiyya Agusto siya kinasahno na paskan yang Malikiya na tigiraman na yamanan na kapakay din suka pasaon sa dad na basarap. So pa sa yamanan na Malikiya na piyakang bidairan. Giyang ko yamanan na aso ayamanan na piperwagamay silang siya man nakakuaon katagi ko raw na tigiran na yamanan na kapakay na susala ka ron na yamanan na di kapakay. Pada yang ayah lasta pagusahintan na ron si na ino tuwag yung kota may ano yung mana na pagkalabat si isa yung kotwa amalag yung kotwa tao na paga na yung maaloy ko riwayaw Bukhari na yung mana na qirat nagyang mo tayo kadwa riwayaw Muslim na qiratan na ayaw mana to na siya to yung mana na dipindi ko karata yung arag yung kotwa aso siya to dipindi ko yung mana karata yung arag yung kotwa aso kaibarat yan na usia pati sa diyang kota ini sugu Rasulullah sukabunon kada taraging koto al-kalbul aqur ayaman na aswa di mangakab na ayaman na si ikroran sa diyang koto dua qirat apakalbat si isa diyang koto amalaging koto tao amay mangkayaman na kanaba tangang kabaso kagibo kababalin yan aso na kay tatagi korno tao na ayaman na pagkalbatan naging koto amalian sa amal ayaman adiyang kayan na qirat. Balasan tanu Allah subhanahu wa ta'ala si kuya maanan nakapumagin katano kung mga katero Rasulullah bandingan ko agamatan ng Islam sa tanong tagoy sa diyang ka wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.